No, dzieci, nie znacie. Michał nazwisz? Chyczy chwila, młynem wypodę. Milan podę, olimpiady. Cyfrowe pławać je? No spać, bo to też to wykarmy. Łajze, stać kokaruję, łajze. Oj, Mamy są co z nimi, ja podę. No, szpilamy определенный критерий. Ти як Микола? Щенка тости? Крестать метр. Сейчас проверим. Нормально? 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 Ну, то есть вообще не нормально. Нормально, очки. Нормально? Нормально. Нормально. Тупа. Я там тупа, так, собі. А, тебе не будеш мати мене брасом ум'яндес. Шингачо.